Uga adi anak-anakta si pediat saja. Kukatakenlah, si manjaken, ya. Biasana ise si ngemanjaken ise? Biasana ise si memanjaken ise? Apai lebih memanjaken, orang tua ku anakna tah nini bulang ku kempuna? Bicara bagi perbahanen nini bulang ku kempuna, bage perbahanen orang tua ku anakna, uga kap jadina anak e. Gua nini bulang. Bicara bagi perbahanenta ku kemputa, bage nande bapana man bana, gua jadina anak e. Anak e denggo jadi anak si mehuli tah gutul? Gutul. Uga maka anak-anak rusur pangan ia ras nini bulangna asangken ras nande bapana. Hah? Nini bulangna rusur nami-nami. Ngado ia, gua e ninta man nandena. Wage ia, wage ia, wage. Ah, pediat min, bereken min, ninta ma wage. Jadi kusungkun kam, adi bage kam sebagai anak, waktu kam kitik-kitik denga, waktu kitik-kitik denga, apai kam pangen ras orang tua tah ras nini bulang? Pangen ras nini bulang. Erkiteken imanjakenna. Jadi kusungkun kam genduari, kam merincuh imanjaken Tuhan. Enggo ndai reh ninta adi ras nini bulang ban manjakenna rusur, dungna kita gutul. Kusungkun kam genduari, kam uga ras Tuhan, merincuh kam imanjaken Tuhan. Jadi apai banci anak enda jadi mehuli, i bawah pendidikan nini bulang atau orang tua? Uga kai bedana orang tua ras nini bulang? Nini bulang la ncikep perligas. Adi orang tua e ncikep perligas. Tapi penungkunenna genduari, adi sikapna perligas, kelengen dage ate nini bulang nandangi anak e, asangken orang tuana. Lah, labo. Jadi perligas, begiken, perligas labo berarti la kekelengen. Adi lit sada orang tua, ligasna anakna, e labo tandana la atena keleng. Malahan Kata Dibata ngatakenca, ise si la ngeligas anakna, la keleng atena anakna. Coba kataken man sebelahndu e kai si enggo kukataken enda ya. Kataken. Alu bahasandu aja, alu kata-katandu. Kataken. Jenari ateku kuogeken Ibrani pasal 12 ayat 5 nina bagenda. Dan sudah lupakah kamu akan nasihat yang berbicara kepada kamu seperti kepada anak-anak? Hai anakku, Janganlah anggap enteng didikan Tuhan. Dan janganlah putus asa apabila engkau diperingatkan-Nya. Ula lupa kam didiken Tuhan. Ula lupa kam pengajaren Tuhan. Ula lupa kam perligas Tuhan. Kai si liman lupan si kita ula lupa, ikatakenna jenda lit dua hal. Sada, ula anggap enteng. Sada nari, ula putus asa. Lit deba jelma enteng akapna, nah, bal-balna kari paling-paling bal-balina, bal-balina. Malahan lit anak bage, aku la kueteh kuga pengalamenndu. Buat bage purih e ligas, ya. Ligas tole, ligas, ligas, ligas tole. Lit bage pengalamenndu? Hah? Ligas, ligas, gelah mate aku, gelah mate aku. Takenang lo mungkin si ligasi, gelah mate. Nina firman Tuhan, ula anggap enteng. Pertama, si peduaken ula putus asa. Ah, adi bagenda naring Tuhan, adi bagenda naring Tuhan, bagi lit pengungsin kubaca bas koran. Enggo pangan kami mate saja adi bagenda nge nina. Ma putus asa e. Ngerana saja lang dalisken bi. Ngerana saja. Pangan mate, maksudku berarti putus asa. Man bangku bagenda, kerina peristiwa-peristiwa si la menyenangkan, pasti lit je maksud Tuhan untuk mendidik kita, pasti. Aku cerita lah sitik. Feni. Anak kami nomor 2. Di Foni nomor 3, ya. Iya. Dilakina sikap dahina. Dahin i bas sada perusahaan si erbinaga motor. Sikap kedudukenna pe sikap, gajina pe galang. Jadi, waktu gajina mulai galang, pengaturen senna pe lanai mejile. Padahal kita enggo erlajar, sen enda perlu iatur. Adi sen la iatur, uga? Ingetndu denga? Adi sen la iatur, kita iaturna. Padahal sen enda ia juak-juak si mehuli, tapi ia tuan si kejam. Adi ia ngatur kita, kejam. Tapi adi kita ngatur ia, mehuli. Mehuli ia, kai pe dahin jore banna. Tapi dia ngatur. Jadi, perbulangen Feni ndai, ya, lanai teratur senna, lanai teratur senna sampai, ya, royal kai pe tukuri, kai pe je jelmana pe enggo mulai, wah, sombong, enggo mulai, wah, enggo, atendu kalak jore. Apai ndukahen kalak meganjang rukur, kalak jore tah kalak mesera? Jore, jore. Jadi, asal ngerana Feni la usur siangkan, asal ajari, la uteh mukai pe. La uteh mukai pe nina. Sada wari rempet bangkrut perusahaanna. Adi ipengadi, lain denga, adi ipengadi, dak denga piga-piga bulan gaji, enda bangkrut. Jadi, adi bangkrut, kai pe lanai lit. Adi enggo biasa Royal, Royal, kai pe. Adi biasa ku ja pe ermotor perusahaan, gundari enggo erdalan, enggo naik angkot. Jadi sada masalah, jadi sada masalah si mbelin. Uga maka izinken Tuhan, adi kalak tutus nge ia, melayani nge ia, tapi lit sada masalah i bas pusuh peratenna, kai enggo mulai meganjang ngerukur. Si penting rusur man bana gengsi. Bagi kam umpamana enggo tukurndu bajundu rega 3 juta, angsuri 300.000 sada bulan, terangsurindu gia, ia man kadaindu baju 3 juta. Bage kira-kira, bage kira-kira. Aku tiap tahun ibereken sada gereja i Medan jas. Tiap tahun. Jadi asal ku Medan aku, lawes aku ku tukang jait. Jait, enggo ia kita nggalarisa. Enda enggo tanggal piga, biasana e ipake untuk Natal tanggal 25. Seh gundari lo kujait-jait. Lo kudahi pe tukang jait ndai. Man kade kujait adi jasku pe melala. Jadi malo tah nu jasku ergasa kai. Tah pajak singa kutungur tah jage, malo tah nu jas. Kai persoalen, lo lit persoalen. Ya, tapi adi jelma ndai la jagana pusuhna, bage merempet kandu keri-kerina sampai man pe mesera. Sampai sada wari iteleponi Feni aku. "Pak, Pak," nin, "Kai, nakku?" "Minta sitik senndu 200.000, Pak." "Man kai, nakku?" "Sakit kempundu, la lit sen bas ku rumah sakit pe," nina. Enggo berat di. Ya, untunglah kita gundari jenda lo kak persoalan kerja nggo lit PPA, tehndu adi PPA di sakit anak e juga. Banci itambari, cuma la kata dengan jenda kerja sama ras rumah sakit apa ini. Tapi pokokna ise adi anakta ikut PPA, sakit banci tambari, labo ia ngenca, seninana turangna pe ikut itambari. Orang tuana pe adi sakit, ikut itambari. Oke. Alu biaya i bas Compassion nari. Baru denga lit anak-anak ijo i, anak-anak PPA i komplek, lit kereta si tumburen. Kereta si tumburen, sampai kawang kereta ndai dumpangna anak enda enggo, sampai luka takalna, baba ku Medan, terpaksa operasi, talangi takalna enda. Jadi operasi agui lebe batok, kai batok. Hah? Sudu takal e agui lebe bage. Jage gelah ula ia kerah, operasi ka daging tamaken ku bas lebe, susun. Gelah seh keri malem e, maka operasi ka tamaken. Sampai keri 80 juta. Pe igalari. Igalari Compassion, PPA ta ndai mungkin igalari. Tapi 200.000 man pertama. Maksudku, bagem serana, bagem serana, sulitna karena minggu si lewat seh jorena. Genduari aku bage serana, penungkunenku, uga maka izinken Tuhan si. Hah? Uga maka izinken Tuhan. Paksana ai, lako robah, lako robah, lako robah, nina. Robah, Tuhan, robah, robah kal aku, Tuhan. Robah, mulai jenari kegeluhenna berubah, sikapna terhadap anak berubah, keluarga berubah, kerina berubah. Jadi enggo rempet ka dat dahin joreng ka asa si barenda. Salangen ka gajina asa si barenda. Jadi, ban erkiteken enggo lanai iligas nai enggo reh sikapna reh jorena, mulihken ka sibat si barenda. Cuman sebelah kam nalah bage, teman. Padahal roba e ertina kai, gelah ulanai seri ras si barenda, ma bage ngertina roba. Ku rumahna aku. Aku e khotbah bahasa Karo. Jadi, bicara begina pe kari loang kana. Adi aku khotbah bage, kurekam ka e, mekin, kurekam. Jadi, dingan-dingan bicara bahasa Indonesia, aku begina ma kitik ukurna kupandangi, mekin. Eda lo kari angkana. Mulihken ka seri. Jadi, lawes aku ku rumah, nangko rebergi. Ilegina aku ku lapangan terbang. Kudin motorna mejile. Motor. Kusungkun ia, mejile motor ndai, uwe. Motor ibereken perusahaan pake ndi angsuri saja, nina, nina. As kai angsurenna, ningku? 6 juta sada bulan, nina. Angsurenna ndai, ndai. Aku pe la ngasup bage ate. Adi 600 nina tah bage pala-pala ia. 6 juta sada bulan. Ih, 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 nih. Jadi labo kai pe ningku bana, tapi bas pikirenku situhuna langa bo wajar aturna si bage rupana untuk ia kondisi erdahin ras sada perusahaan si deban. Banlah gajina 10 juta umpamana, ngangsuri motor saja enggo keri 6 juta, anak lit dua man sekolahenken, lit nakan, lit listrik, kai kena man galar. Adi menurut aku, la perlu bage. Tukur aja motor-motor si deban, bagi motor sedan si kupake ah ndai. Mata enggo kam piga kali ku. Ada emang motor murah. Dayaken motor ndai tukur bagi sedan si kupake dat lima. Tapi sip saja aku, sip. Jadi cara kegeluhenna pe bage, nukak-nukak saja. Tukur, kai tukur, la pe perlu tukur, la pe perlu. Mulih ia ku rumah, bawai pangan-pangan si ntah-ntah. Aku setuju, aku setuju. Baba ku rumah pangan-pangan si ntah-ntah. Adi memang enggo kita berkecukupan, tapi adi makan gaji denga kita, ma perlu si persiapken. Adi dahin katawari gia ma banci ngadi. Deleng si nabun maka katawari pe banci erdepur. Adi ate nang je bage, adi ate nang je. Jadi menurut aku enggo langa cocok bage, langa cocok bage. Bagi aku men, lawes aku ku toko bage. Aku rewe denga mulih i Jakarta nari. Dua berngi situhuna dung kami rapat ciger, aku merincuh lawes ku sada mall Arthagading untuk nukur sepatu. Uga maka kujuah aku nukur sepatu, man cocok, sepatuku e bere je kutukur. Ntabeh kuakap makesa, ntabeh kuakap makesa. Jadi, regana 700.000. Oh. Regana 700.000, diskon 50%. Jadi, cocok lah, cocok lah. Tabeh makesa, ateku. Lit nge sen ku kunin bas ingan si deban enggo, kunin lit sepatu rega 3 juta. Kucucuk-cucuk, cucuk-cucuk. Iya, memang. Tabeh nge enda asa si 3 juta ndai, tapi gua maka lako ndai. Sebab kalak e labo tabehna ukurkenna, gelarna. Merek beli 3 juta, beli 3 juta. Enam-enam. Nggeluh enda. Jadi andai pe bagena ukurku andiko ma pangan. Pangan min umpamana, bagenda banjir Jakarta. Bo, lau kerina bas rumahna. Ya, je rumah lit piano, piano berat mungkin. Ai maka lo terangkat, nang adi ngebedem baju denga angkat. Piano, neng-neng je lo e, je piano asa neng-neng lau ceda. Ma pangan, maksudku, senna ndai sitik-sitik pepulung-pulung, sitik-sitik man kai nukur mau 6 juta sada bulan, 6 juta sada bulan, 6 juta sada bulan, bicara pepulungna senna ndai, datna 100 juta umpamana, timbun rumahna ndai peganjangi 1 meter, ma bicara banjir pe lanai lit persoalan. Maksudku, la iukurkenna rusur seh ku je. APK Feni enggo ka erdahin, mungkin Feni enggo ka ia ngajar bas sekolah musik, gajina pe galang kam, ase-ase kam gajina bage galang. Ya, jadi enggo mulai melantar, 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 ia rempet. Sada bulan si lewat bangkrut ka perusahaan ndai ka. Enggo motor pe lanai terpedal, minakna pe lanai tertukur. Jadi katakenna man bangku, hari Selasa e, hari Selasa e ulihken motor ndai. Enggo galarina 2,5 tahun. 2,5 tahun nari. Tapi adi ulihken motor ndai kerina, si 2,5 tahun ndai ngemasap kerina. Lanai sada rupiah pe mulih. Sungkun aku, "Ma, ma, man bandu motor e?" Nina, "6 juta angsurenna, 6 juta." Dayaken pe aku la lako sini. Tapi si lit bas pikiranku kai? Si lit bas pikiranku labo soal ngadi dahin, soal motor, soal tahun jero, anak-anak sada masuk SMA, sada masuk SMP. Jadi ijo sekolah la bagi jenda, ijo masuk SMP nggalar 15 juta uang masukna. Jadi masuk SMA 30 juta. Jadi nggalarisa labo waktu masuk, sada tahun sebelumna enggo galari lebe. Adi lang, adi bas matana e kita masuk, lanai lit ingan. Bodoh kin kalak ah, pindah ia ku susuk min, melo nggalar-nggalar dia. Lo kuang, man kadena lah jah. Jadi kela ndai umurna enggo 50 tahun, kuja nari kak lu. Darami dahin, perusahaan apai si nggit nari ngalokenca umur 50 tahun. Lanai beli. Tapi aku bas pikiranku rusur agenda. Labo aku nembe, labo aku kecewa lah. Aku yakin bagi kai si kataken kata Dibata ndai enggo bahwa jangan lupa didiken, ulalah lupa kita didiken Tuhan e. Lit dua hal si perlu silakoken ndai, kai? Ndai ula anggap enteng, ula putus asa. Si pertama kai? Ula anggap enteng, ula putus asa. Kusungkun kam. Pernah ligasndu anakndu? Anak kalak e? Lapa kalak ligas? Lagi kotor dia. Lang asal gutur ligas, ise saja kutega asal gutur ligas. Asal gutur ligas, bage min bang. Malah kalak gutur. Uga maka la ligasndu anak kalak e? Man la anakndu. Uga maka ligasndu anakndu? Man anakndu. Berarti kena ligas e erkiteken tandana kita anakna. Adi katawari kita iligas Tuhan, e tandana kita anak Tuhan. Adi la kam anak Tuhan, la ligasna. Atem je nina. Lit sada pendeta Jakarta, ajarina anakna bage. Asal salah ko ndai, Meng? Salah. Buatna perigas, rigasna telu kali. Puak, puak, puak. Ah, adong ia. Anakna, "Ji, terima kasih ya, Papa," nina. Ajarina anakna e ngataken bujur waktu iligas. Gutul anakna e, salah ndai anakna, umpamana, salah. Tah terlambat mulih ku rumah, ku jala be. Salah ko, salah? Salah, Bapak. Gua ni, Meng? Maaf, Bapak. Gua, ligas ko tah la? Ligas lah, Bapak, nina. Sebab kai kena ligas, kena ligas, ingat, ingat, kena ligas, labo berarti la keleng ate Tuhan nandangi kita. Aku la kueteh gua kegeluhenndu. Aku ban la gutul e menem-menem lanai kugejap perligas Tuhan e. Mehuli lolo, mehuli. Lanai lit pandangenku nandangi Tuhan e. Tapi aku la kutabi uga bas kegeluhenndu, kemungkinan saja. Lit bas kegeluhenndu igejapndu sada perligas, tah bas kai saja. Mungkin bas ekonomi, mungkin bas kesehatan, mungkin bas rumah tangga, mungkin bas anak-anak, mungkin i juma, bas kai saja bage. Amin dia aku sampai cerita aku i Jakarta, nin susuk ningku i Jakarta. Kuta kalak e kerina ngong sitik na berat akapna susuk, la lit persoalan nin. La ngongsi. Rani denga sinuan-sinuanndu. Gua terungndu rani denga. Naik regana naik. Lanai rani. Kai denga si rani? Coklat rani denga. Kalak ah si ngongsi ia, ngongsi ia. Age nina, bicara ngadi dalam sinabun enda, ku ja kami mulih nina. Rumah kami enggo rotas, juma kami enggo ceda, ku ja kami mulih nina. Adi la mulih gengken i je, bagi bas uga kaban jahit 2000 je jelma, kamar mandi piga ngenca. La pedah ridi, la pedah ridi lebe. Mesui beltekna lagi ku ja ia kiam kerina, 2000. E maka enggo ribut je, e maka jah enggo mbau, jah enggo mbau. Anak-anak, anak-anak enggo, adi mesui beltekna, tali plastik tereken. Tentu ndele nge, tentu ndele nge, tapi banlah ngadi, banlah ngadi guna dalam sinabun e, ku ja ia mulih. Enggo ningku, nin min anak-anak susuk, melala jah kalak si tutus erkiniteken ningku. Tetap banci denga ipelihara Tuhan. Lit perligas memang, lit. Tapi perligas e tanda keleng ate Dibata. Tandana anggapna denga kita anak. Nah, uga maka la ligasndu anak kalak e, ban la akapndu anakndu. La ngadi anak seninandu lagi, nggit denga kam ngeligasa. Aku seh genduari, seh genduari nai kitik-kitik denga, kitik-kitik denga aku enggo, kira-kira 60 tahun si lewat, 60 tahun si lewat. Eh, bapa ngudaku, eh, bapa ngudaku. Enggo mate pe ia, ya. Ligasna aku dia alu gendit, merat, seh genduari, kuinget denga. Labo aku anakna, bapa ngudaku. Tapi gua maka ligasna aku, amin gia la anakna, keleng denga atena nandangi aku, anggapna aku e bagi anakku. So ia tading ras kami sada rumah, keleng atena aku, e maka ligasna. Adi anak kalak e la ligasina. Sungkun jual sebelahndu, kam anak Tuhan tah lang. Ibrani 8 ayat 5 bagenda nina. Ibrani 8 ayat 5. Maka haruslah engkau insaf bahwa Tuhan Allahmu mengajari engkau seperti seorang mengajari anaknya. Nah, jadi kuterusken Ibrani 12. Ndai kuoge ndai Ibrani 12 ayat 5, 6. Enda kuoge bandu ayat 7-na, nina bagenda. Jika kamu harus menanggung ganjaran, ganjaran enda perigas ndai. Jika kamu harus menanggung ganjaran, Allah memperlakukan kamu seperti anak. Ras-ras kita ngogesa, apa, lah, agak mesra ngogesa me. Ban kali ini. Tapi ikatakenna je uga nina seterusna, "Di manakah terdapat anak yang tidak dihajar oleh ayahnya?" I ja kin anak si la iligas bapana. Tapi tujunna rusur, tujunna rusur, labo la mehuli. Pernah ibegindu kuturiken sada kutipen i bas Ulangen pasal 32 ayat 11, 12, uga cara indung rajawali ngajari anakna kabang. Enggo banna asarna, ningin, enggo banna asarna. Naruhen ia je. Naper je naruhen ndai. Tiap wari indungna ndai kabang darami pangan, "Manken nakku," nina. "Manken nakku, manken nakku," nina. "Gua gia gulut gia kerina pos kota enda aman nge," nina. Iya, we, nande, nande, lolit jelma. Lolit idung nina seri ras kam ulina, nande, nande ku, nande, nande, nina. Tapi sada wari nina uga. Tubi indungna ndai lanai baba pangan. Mulai alu tubina ndai, alu kai cakar cakap Karo. Hah? Kai? Ceker. Tubi alu ceker, rontaskenna. Perligas ndai. "Ula nande, unang songoni, unang songoni," nina, "Ula nande, ula nande." La perduli nande. "Bapa, bapa, jangan ndai, bapa, stres mama, bapa," nina. Cirem-cirem saja bapana, sa itehna. Bahwa lakoken nandena e alu sada maksud. Keca enggo rontas enggo bergen, ane, labo las ane, gengken jena ya, lah. Ai mulai jemba-jembana. Cara rajawali asar nina dos. Deleng-deleng, mulai jemba-jemba. Aku dulu ulan nande, ulan main-main nande, ulan main-main, la main-main aku. Jembaken nande. Mat. Kai kau nandena? Lah. Ikataken Ulangen 32 ayat 11, 12 ndai, indungne kabang ia babo, waktu ndabuh anakna ikut-ikut indungne. Kenca nandangi seh teruh, tangkapna alu kabangne. Bawa. Untung lit nandeku e, beru Karo e. Ku ja babana, ku ja babana itu beru e, ku jenda ka. Seh das jembana denga ka nande. Ula kal bage. La perlu nande jembakenna piga kali. Seh anak enda beluh kabang. E maka dungna idahna, ih, ah, kepeken penampe nari, ah, juma batu. Jadi dewasa ia, janari reh kedewasaan bas pengajaren, bas didiken Tuhan. E maka aturna, e makana bagenda. Kesimpulenna bagenda. Adi gejapndu kam paksana mengalami sada kegeluhen si berat. Tah belanja anak-anak lanai terkirimken, umpamana kesehatan pe, ya, amin gia jenda labo bagi kuta si deban e enggo kam mulai mbatuk-mbatuk. Ban nini bulang tah pe mbatuk, kita ka pe ikut mbatuk. Tah sa bage melala rumah tangga pe melala masalah, kai kerina, mesti ngerti, oh, adi bage, adi bage. Berarti Tuhan sedang mendidik aku. Adi Tuhan mendidik aku berarti i lebe-lebe Tuhan aku anak-anak. Aku mulai ngataken bujur man Tuhan. Bagi pendeta si ngajari anak-anak, dung ligas gua anak-anak. Terima kasih, Bapak. Terima kasih, Bapak. Gua anak bapakna, peluk bapak. Dekap na bapak, bilang terima kasih, Bapak. Terima kasih, Bapak. Dekap bapakna neka. Aku lit jumpa sada pendeta bage nina. Reh ia ku rumah, cerita ia man temanna, ras ia ku rumah. Aku nina, adi la erkiteken Om Surbakti e, la aku jadi hamba Tuhan, nina. Aku cirem-cirem, aku cirem-cirem, aku, oke. Dia ceritakenna, sebab gutul aku berende waktu sekolah Alkitab, nina. Waktu gutul aku i sekolah Alkitab, isuruh ome paksana aku dua puasa 3 wari 3 berngi. Jadi ome tehna, adi dua puasa dingen tengah berngi, gua pe meda aku kudarami pangan, laus aku ndarat. E maka kurungna aku bas kamarna nina. Bas kamarku malik kamar mandi. Aku sebagai guru kepala asrama, kamarku lit ingan medem, lit kamar mandi bas. Lah kali kamar saja ngenca, kurung ia bas, 5 jam sekali, "Om, mau kamar mandi," nah, ai ka dahin ku ka rusur ka. Kukurung ia bas kamar mandi, 3 wari. Bas kamarku, aku darat. 3 wari, la man. Adi minum atena je. Bas kamar mandi ia. Kenca 3 wari kutalangi kamar ndai. Mbentar ayona e. "Kau marah sama Om nih?" "Enggak, Om." "Ayo, sini. Kita makan bubur kacang ijo ya," ningku. Kubereken bubur kacang ijo, ciger kusediaken telor, roti man bana. Gelah itehna bahwa aku la benembeh ateku ngenen ia. Tapi untuk mendidik ia, genduari ia enggo jadi hamba Tuhan, enggo jadi ketua wilayah genduari i Jawa Timur. Adi la erkiteken ome nina, aku la jadi hamba Tuhan. Didiken Tuhan e, waktu terjadi bas geluhta, ukuri lebe, ukuri lebe. Tuhan paksana ajari Tuhan aku. Berarti robah ate Tuhan aku. E maka kukataken bujur Tuhan. Janah mulai kita erlajar, bahasa Indonesia, memiliki respon yang benar. Tentu respon yang benar. Bagi anak ndai, enggo ligas, "Bujur, Bapak." Itulah respon yang benar. Jadi aku la kueteh kai si terjadi pagi, keduan, ketelun. Kita nggeluh i bas sada situasi, apai ka kam susuk enda, deher ras nini bulang ndai. Tah katawari ia mbatuk, tah katawari ia tunduh, tah katawari ia muntah darah, la siapa ini. Tapi begiken enda, begiken enda, begiken enda. Mari kita memiliki respon yang benar. Aku anak Tuhan, Tuhan e keleng atena aku. Kai pe si ijinkenNa pasti lit rencanana si mehuli. Memang genduari langa denga kuangka, tapi adi kudalani terus pasti i lebeku enggo isediaken Tuhan si mehulina man bangku. Haleluya. Banyak perkara yang tak dapat kubeli.